Yawng hka hte kabu gara ai Christmas ahkring aten rai u ga, ngu na shawng nnan shakram yu ai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni chyoi pra ban sa ai December shata a laban jahpawt manap hta kalang mi bai, buga hpung masha ni yawng hte kalang mi bai rau, Karai Kasang a mungga hpe jawm myit sawn sumru na matu htawn sun na hkying ten hkam la lu ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Dai ni anhte arau sha jawm myit mang sumru na, mungga ga baw hpe gaw, Christmas salum ngu ai ga baw hpe jaw da hku re. Mungga hpe madi ai chyum daw hpe hti na re. Luka kabu gara shiga laika, daw kaba 2, daw kaji 11. Yu mu, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga, ngai nanhte kaw gun sa rin nngai. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa, Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai. Hti mat wa sai, ndai chyum daw gaw, anhte Christmas ahkying aten ladaw hta galoi mung hti nga ai, anhte a myit karaw salum hta galoi mung rawng nga ai chyum daw rai nga ai. Anhte a shaning shata ni, shata man 12 nga ai. Ndai 12 nga ai ten kaw na, i gara shata hpe grau na ra ai rai, ngu na san yu yang, i masha malawng gaw ndai December shata hpe ra na re. Hpa majaw, ndai December shata hpe masha law law a myit masin hta ra ai shata rai taw ai ta? Nga jang i, anhte a December shata a ndai manawt dingsawt hpe yu dat ai ten hta i, shaning laning mi a hpang jahtum na aten du taw ai, i du hkra ladaw hpe yu ga nga jang, grai nan nga pyaw ai, i ndai zawn re na, namsi namsaw ni mung mangai ngai ai, i ndai zawn hkam la lu ai aten re ai. Dai hta n-ga i December du sai nga hte, i Sweet December, dai ngut ai hpang, Christmas ngu ai hkun manga ya, dai ngut ai hpang gade n na yang, shaning nnan, ndai hku re na i, ahkying aten ladaw kaba ni mung law law nga ai. Dai hta sha n-ga, makau grup yin hpe yu dat ai aten hta rai timung, mungdan law law ni hta ndai Christmas ahkying aten hta gaw i, national holiday ngu ai i, mungdan a ndai hkring sa ai nhtoi kaba langai hku na masat na, i lam ni hta mawn sumli ai, ndai zawn re ai, i nawku htingnu kaba hkan e jasawm sap da ai, wan ni shatu da ai, mawdaw lam hkan e i jasawm ai Christmas a maka sumla ni law law madun ai, ndai Christmas discount nga na i, ndai supermarket kaba ni hkan e mung manu mana re na, Christmas mahkawn ni hpaw re na, mawn sumli re na, gat dut ai lamang kaba, ndai zawn re ni galaw na, makau grup yin ni mung yawng kadai hpe yu ting myit masin wa i grai ngwi pyaw ai, myit simsa ai, ndai zawn re ahkying aten ni hkam la lu ai. Dai majaw, Christmas shata gaw masha law law a matu i, ra dik htum ai, kaja dik htum ai aten re ngu na hkam la ai lam re ngu hpe anhte mu lu nga ai. Rai tim, anhte Hkristan ni a matu bai nga jang, ndai ram hte sha rai sai kun? Ndai ram hte sha anhte a matu Christmas gaw kaja dik htum ai aten ngu na anhte hkam la na kun? I dai hta grau dan, dawn jan hkra re ai, anhte a i lawng lam ni law law nga hpe mu lu ai. Christmas ngu ai gaw i, anhte Hkristan ni a matu gaw i, masha amyu mi a matu i, mungdan langai a matu sha n re ai. I masha law law i, shan hpraw shan chyang, masha lu su, lu su ai masan ai, masha hpe n karang ginhka ai, mungkan shinggyim masha ni yawng a matu mara, kabu gara mai ai aten re ai. Dai hta n-ga, Karai Kasang shi hpan tawn da ai nga rawng dang hta, yawng a matu i, shi hpan tawn da ai hkrung mahkrung, tu matu, ru maru, mahkra, shinggyim masha, hpun kawa, dusat dumyen, shingra tara yawng kabu gara mai ai, ndai yawng a matu, ndai yawng hpe hkye hkrang la na matu, ndai yawng a matu du sa wa ai kabu gara aten re i, ngu ai aten hpe re majaw gaw, anhte Hkristan ni hku na gaw grau nna, laklai shai ai hku na hkam la lu ai shaning aten re ngu hpe mu lu ai re. Ndai hpe i hti lai wa sai Chyum laika hta, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga, masha nlang ngu ai ten hta i, anhte shinggyim masha mayat tsun mat ai, shinggyim masha lachyawk mi na matu, mungdan langai a matu sha n re, i mungkan Karai Kasang hpan tawn da ai nga yawng dang hta yawng gaw kabu gara mai ai, kabu pyaw ai, i aten, dai ni yawng a matu kabu hpa shiga re ngu hpe mu lu ai. I lamu kasa ni la sa ai shiga hta, i ndai shiga madung masum hku na lawm ai hpe mung mu lu ai. Dai gaw, Karai Kasang anhte hpe tsawra ai, ngu ai shiga re. God love us. Muna lahkawng gaw, Karai Kasang anhte hte arau nga ai. God is with us. Muna nambat masum shiga gaw, Karai Kasang a Kasha, Yesu Hkristu gaw anhte shinggyim masha yawng a matu re ngu ai shiga i. Jesus Christ is for all ngu ai, ndai shiga, kabu gara shiga ni lawm taw ai. Dai majaw gaw, Christmas shata ngu ai gaw, anhte Karai Kasang a chyeju ni hpe ndai shaning shata shagu hta hkam la lu ai. Rai timung, ndai Christmas shata, shing n rai December shata gaw, Karai Kasang a tsawra myit hpe grai ni htep ai hku na hkam la lu ai i. Shawoi na hta grau nna ni htep ai hku na hkam la lu ai, hkam sha lu ai, ahkying aten re ai. Dai majaw, anhte Hkristan ni a matu mung Christmas shata gaw grai nan laklai shai ai, kabu gara mai ai aten re ngu hpe mu lu ai. Ndai zawn laklai shai, kabu gara mai ai aten, ahkying aten hpe, anhte ni hkrak dik htum ai hkyen lajang lam hte hkap tau hkalum la lu na matu mung ahkyak nga ai. Dai re majaw, gara hku hkyen lajang ra ai ngu ai lam hpe mung, ya dai ni anhte lunglam lahkawng hku na myit sa wa ga, ngu na, ga saw mi hku re. Langai mi gaw, anhte Christmas ngu ai tsun wa ten hta, Christmas a lachyum hpe chye ra hku re. What is Christmas? Christmas ngu ai gaw hpa baw rai ta? Ndai Christmas hte seng na i, anhte galoi mung Christmas ten hta hkai hkai re ai mungmoi langai hpe kalang mi bai hkai mayu ai. Kalang mi ndai nta, hpungup sara nta langai gaw i, u rem da ai, u rem yang, u kanu gaw u hkai hkai ai, u hkai kasha ni grai law ga hkai ai, ya u hkai hkai na, u hkai ni kraw rai na, u kanu gaw u hkai ni hte rau i shani shagu shat tam hkawm ai i, wora ahpre ya, ndai ahpre ya na tam hkawm na, lani mi gaw u hkai kasha langai mi gaw, dai nta hpang kaw na i, namdum hku kaw shang mat ai da i, u hkai kasha, shang mat yang u hkai kasha gaw ngoi sai gaw i, chyip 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 nga i, shi mung hkrit dai hte kajawng ai hte gunrawn ngoi yang, shi ngoi yang kanu mung bai yu dat yang, shi kasha gaw dai kata kaw rawng taw mu yang i, shi kanu gaw ntsa kaw na marawn i katawk katawk ngoi, kasha gaw npu kaw na chyik chyik nga ngoi, dai grai ngoi yang she, hpungup sara wa gaw ga ya hpa baw lama mi gaw rai sai ngu na, shi u ni hpe yu dat ai ten hta, u hkai kasha langai mi wa i ndai, o, ndai hku, namdum hku kaw rawng taw ai. Mu yang shi ga ndai hpe ngai ya gara hku di na myit dai shaloi, duk langai mi, i duk galu langai mi, la sa na dai nhkun kaw, u hkai kasha lung lung wa na matu jahkrat ya ai da. Jahkrat ya ai shaloi, u hkai kasha gaw, i dai kaw lung gaw lung yu, i rai timung, bai kashawt, bai di hkrat na ja ka, bungli n byin taw, i u hkai kasha gaw gara hku n lu lung wa taw ai da, rai yang gaw, hpang jahtum gaw, hpungup sara wa ga n byin sai, nga na, hpang jahtum shi mahtang labu kaw kau, i, labu loi mi kaw kau rai na, shi nan dai hku de yu rai na, i, u hkai kasha hpe woi la ai, nga i. Ndai hte maren i, anhte Christmas ngu ai ten hta Madu Yesu Hkristu hpe Karai Kasang dat ya ai ngu mung gaw, anhte hpe ndai hte bung ai, nga na anhte hpe galoi mung tsun hkai dan ai lam re. Anhte u kanu hku na shi kasha hpe gara hku n lu hkye la sai, i. Gara hku n lu dang di ai, dai rai majaw gaw, madu rai nga ai hpunggup sara nan, dai hku de yu na, u hkai kasha hpe shi nan i manam hkam, shi nan jam jau hkam re na, yu na u hkye la zawn i, anhte a Karai Kasang mung, anhte shinggyim masha shada da n mai hkye la lu sai lam hpe, shi a kasha shingtai mara n kap ai Yesu Hkristu hpe anhte mungkan ga de yu sa re na, hkye hkrang la lam hpe galaw sai ngu hpe mu lu hku re. Anhte shinggyim masha shada ba naw i, ndai yubak galaw da wa hpe i, mara langai galaw da wa hpe bai dat ya lu na matu gaw, hkam daga jaw ai i, ama hkan jaw ra hku re. Dai ama hkan jaw ai wa gaw, shi gaw shi a shingdu labau hta shi gaw n kaja n mai galaw ai masha law law a dinghpring ai, dingman ai masha rai ra. Dai hku masha n rai jang, shi gaw hkam daga jaw na matu shi gaw ahkang n nga ai. Dai zawn sha i, anhte shinggyim masha shada da mung, shada da hkye hkrang la na matu n mai ai. Dai majaw gaw, i Karai Kasang gaw Yesu Hkristu hpe anhte a matu daksang re na mara n kap ai shi a kasha hpe anhte hpe hkye la na matu, hkam daga galaw na matu, dat dat ya ai lam re, ndai gaw Christmas a lachyum re ngu hpe anhte mu lu hku re. Lawngrang lahkawng hku na gaw, Christmas ahkying aten hta, i, Christmas kumhpa hpe anhte hkam la ga, ngu na tsun mayu ai, i, ndai hpe, i, ya na zawn, yak hkak ai aten, i, 2019 ning, 2020 ning gaw, i, anhte a matu grai nan yak hkak ai mungkan ting, mungkan madang hku na yak hkak jam jau ai ahkying aten re. Ndai zawn re yak hkak ai aten hta, i, anhte hpe manu jahpu n jaw ai sha, manu jahpu n la ya sha, kumhpa jaw ai lam ni nga yang, anhte myit hta kabu ai, i, ga shadawn, anhte mungdan asuya kaw na, i, n lu ai ni hpe karum shingtau ai lam ni galaw ai, yak hkak ai lam ni nga ni hpe, lam amyu myu hku na karum shingtau ai, wuhpung wuhpawng ni law law nga ai. Ndai zawn re, wuhpung wuhpawng ni karum shingtau wa ten hta, hkam la ai ni a myit masin hta hkai nan pyaw, kabu pyaw ai, i, yak hkak ai ten hta hkam la lu ai chyeju hkam la lu ai, i, ndai kumhpa ni mung amyu myu nga hku rai nga i. Kalang lang anhte shada da tsawra ai majaw, i, kanu kawa gaw kashu kasha hpe tsawra ai majaw, kashu kasha gaw kanu kawa hpe tsawra ai majaw, jaw ai kumhpa, dai kumhpa gaw anhte tsawra myit kumhpa rai nga i. Kalang lang anhte myit dum ai, i, n hkrum ai gaina sai, nanhte hpe, i, myit dum ai majaw, shagun dat ya ai kumhpa gaw, anhte myit dum kumhpa rai nga i. Rai na i, chyeju dum ai, i, anhte hpe ndai zawn karum shingtau ai majaw, chyeju dum ai yaw, nga na chyeju dum ai myit masin hte jaw ai, chyeju dum jaw ai kumhpa gaw, i, chyeju dum kumhpa rai nga ai. Ndai zawn re na, kumhpa amyu myu nga ai hta, anhte Christmas ten hta anhte ni hkam la lu ai, Karai Kasang kaw na anhte lu la ai kumhpa gaw, i, sumsing kumhpa gaw, Christmas kumhpa re ai, i, ndai Christmas kumhpa gaw, Karai Kasang kaw na anhte shinggyim masha ni hpe, i, grai na manu jahpu n la sha, anhte hpe jaw ya ai kumhpa re ai. I, dai ten hta, Christmas aten hta mung, i, dai majaw anhte gaw Christmas aten hta masha shada jaw hkat ai, i, kumhpa ni hta na, Karai Kasang jaw ai kumhpa hpe mung hkam la mai ai aten re ngu hpe tsun mayu ai re. Kumhpa re majaw manu jahpu gaw n jaw ra ai. Ndai kumhpa hpe tsawra myit ngu ai hte kayawp tinang anhte hpe jaw ai kumhpa re. Dai kumhpa na mying gaw hkye hkrang la ai lam re, ngu, hkye hkrang la ai lam ngu ai chyeju kumhpa re ai, sumsing kumhpa, shing n rai Christmas kumhpa mung re ai. Ndai kumhpa hpe anhte yawng a Christmas ahkying aten hta anhte ni hkam la lu na matu, anhte a myit masin ni hpe mung hkyen lajang ra nga ai, ngu na tsun mayu hku re ai. Hpungdim hku na gaw, anhte Christmas aten hta anhte ni a masin salum hpe i Christmas masin salum hte asak hkrung hkawm sa wa ga, ngu na tsun mayu hku re i. 1967 i December shata 3 ya na i laban shani ang ai dai aten hta i, anhte a mungkan ga hta, mungkan ntsa hta, shawng nnan lang na, masha kaw na masha, ndai masin salum galai na, ndai ga lajang ai operation i, human to human heart transplantation ngu ai ndai lamang i, ndai hpe, ndai dingda Africa mungdan na i, Doctor Barnard ngu ai doctor wa i, shi shawng nnan awng dang ai hku na lu galaw ai mabyin langai byin lai wa sai i, ndai mabyin nga lam gaw i, ndai tsi rung ngai hta, ndai asak 53 ning re ai Louis ngu ai dingla wa i, shi a masin salum ana a majaw, shi jahking hking machyi ai, ya hpang jahtum na ten hta, shi myit mada lam n nga sai, ngu na i, shi hpe dai hku sha tawn da ai. Hpang jahtum na ten hpe la let asak hkrung nga ai, ndai machyi masha Louis nga ai. Dai ten hta December 2 ngu na bat 6 ya shani, n myit mada sha i, accident langai byin na, numsha langai mi i, Annie Dean ngu ai numsha wa gaw i, shi ndai baw kaw hkra na, accident byin na du wa ai i, dai shaloi shi kawa gaw ndai shi kasha a kaja naw mai kaja ai ndai organ i, hkrang kaw na, ndai kata kaw na, pu sin ni i, ndai lam ni mahkra hpe, ndai jaw na i, ra lam ra ni hpe jaw na, jaw kau na ngu na jaw ai. Dai shaloi, Doctor Barnard gaw i, ndai machyi masha Louis hte bawng re na, ndai hku jaw na ni gaw nga ai, nang gwi ai i, nga yang tsun ai i, mai ai nga na tsun ai shaloi, Doctor Barnard i, shi shawoi gaw ndai zawn re magam bungli hpe du sat de sha galaw ai. Rai timung, shawng nnan lang na, shi ga lajang na hkyen wa ten hta i, Karai Kasang i ndai amu bungli hta nang lawm ya rit nga na akyu hpyi let shi galaw ai, 5,000 na ai operation ga lajang ai lam gaw i, hpang jahtum hta awng dang ai hte ngut krit la lu mat ai. Dai a marang hta e, mungkan ting gaw ndai Doctor Bernard hpe shagrau ai, mungkan gaw, mungkan ntsa gaw, salum shada hta galai hkat nna, si si hkat ai gaw, shawng nnan lang na awng dang ai lam re i, 2017 hta gaw, shaning 50 ning hpring mat ai. Ndai hku na, awng dang lam lu let, ndai hku na salum nnan hte, ndai machyi masha Louis ngu ai gaw, sak hkrung hkawm sa lam nnan hta shi kabu gara hte hkawm sa lu ai, ngu ai, mabyin langai byin lai mat wa sai i. Ndai hte maren sha i, dai ni, anhte a, dai ning, 2020 ning, shaning ni law law i, shata law law mahkra hta, anhte langai hkrai a masin salum ni mung i, anhte a yubak mara a majaw, anhte a ja la ai myit masin ni a majaw, anhte a masin salum ni mung, n sawm taw nga na sai i, anhte a wenyi sak hkrung hkawm sa lam, wenyi salum mung, i, nsa hti hkyen hkyen rai taw na, ten rai taw na re ai, nlung zawn ja ai i, n hkam kaja mat sai, wenyi ndai salum hta i nsa hti hkyen hkyen re ai, anhte a salum hpe i, grai hpraw sawm ai, tsawra myit hte hpring tsup ai, matsan dum chye ai myit rawng ai, ndai zawn re ai Hkrismas salum nnan hte bang re na, anhte a matut na, sak hkrung hkawm sa na, shaning shata ni hta, i, Madu Yesu kaw na Hkrismas hkingten hta hkam la lu ai Hkrismas salum nnan hte matut na sak hkrung hkawm sa sa wa ga, ngu na, ndai mungga hte yawng hpe n-gun atsam jaw re, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga law. Anhte akyu jawm hpyi la ga. Hpan da Madu, asak Madu Wa Karai Kasang e, Madu a bausin law lahku ai chyeju, hkingten ladaw shagu hkam la lu ga ai. Dai chyeju hta, lani hte lani anhte ngwi pyaw kabu gara hkawm sa sak hkrung tawt lai lu ga ai majaw, chyeju dum ga ai law. Wa Karai Kasang e, 2020 ning, December shata, masum ngu na laban de anhte du lu sai, chyeju dum ga ai law. Ndai ahkying aten du hkra Madu anhte hpe bausin ai lam woi ai makawp maga lanu lahku ai chyeju hta, ngwi ngwi pyaw pyaw, hkawm sa asak hkrung tawt lai lu ga ai. Mungkan ting kap bra nga ai zinli zindam anhte makau grup yin kaw grai ni kahtep ai hku nga nga timung, anhte hta e aru ayak dingbai dingra machyi makaw n hkrum n hkra ai sha, ndai aten du hkra angwi apyaw, hkawm sa asak hkrung tawt lai lu ai majaw, chyeju dum ga ai law. Lam shagu hta Madu anhte hpe matut nna bausin rit, lam woi rit, makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Dai ni na chyoi pra ban sa ai laban ninghtoi hta mung, ndai ganghkau hku nna, rau sha nawku daw jau lu ai zawn, Madu a sung htum ai mungga ni hpe anhte jawm madat hkam la lu ai. Ning rai nna akyu hpyi hkam la lu ga ai majaw, chyeju dum ai. Wa Karai Kasang e, anhte buga hpung masha ni langai hte langai hpe Madu, mada mara makawp maga lanu lahku chyeju jaw ya let, ya hpawt ni hpawt din, Hkrismas shani nhtoi hta mung, kabu gara ngwi pyaw ai hte tinang a dum nta hta rai tim, Hkrismas chyeju shakawn ai lam ni jawm galaw let, ngwi ngwi pyaw pyaw kabu gara dai Madu Yesu Hkristu hpe e hkap hkalum tau la lu na ahkaw ahkang chyeju, Madu anhte hpe jaw ya myit. Madu anhte hpe makawp maga lanu lahku nna lam woi myit, lam madun myit. Anhte hta ra nga ai chyeju nlang hpe mung shaman ya rit. Wa Karai Kasang e, ndai Hkrismas ladaw hta e, sumsaw sumtsan de du nga ai hpung masha ni hpe anhte myit dum ai. Nkau mi tinang dum nta de grai du wa mayu ai Hkrismas shaning nnan ten ladaw hta, dinghku masha ni hte alum ahkum, ngwi ngwi pyaw pyaw, jawm nga mayu ai rai timung, nta de n du wa lu ai ni hpe anhte myit dum ai. Kadem kadai du ai shara nga ai ginra ni hta, Madu a chyeju hpe e yin la let, Hkrismas hpe mung kabu gara tau hkalum la lu na ahkaw ahkang chyeju Madu shaman ya rit. Lai layang pa ga mare kaba de ngang nga ai, du nga ai, buga hpung masha ni hpe shanhte myit dum ai. Shanhte mung, December Hkrismas ten hta yawng tinang a nta buga de wa mayu ai. Rai timung, ya yang mungkan ting kap ra nga ai zinli zindam a majaw nang de n du lu, rai timung, langai hte langai hpe Madu bausin makawp maga lanu lahku nna, shim lum ngwi pyaw ai hte hkawm sa lu mu ga, zinli zindam kadai kaw mung n du n pru, n hkrum n hkra u ga, Madu makawp maga ya rit. Ya, bungli yingam dabang lungseng maw, ja maw, hkan ngang nga ai ni, bungli galaw shachyen shaja nga ai ni, yawng n nga n tsa ai mung, Madu a matsan dum ai chyeju, ngwipyaw ai chyeju, kabu gara ai chyeju, hkam la lu mu ga. Shanhte galaw ai ing a magam bungli lam shagu hta, awng dang kabu gara ai chyeju ni hkam la lu mu ga, Madu lam madun shaman ya myit. Grau nna Uru Sengmaw hpakan ginra de nga nga ai Madu tsawra ai kashu kasha ni langai hte langai hpe Madu makawp maga myit, ya yang kap ra ai nna, hpakan de grau nna sawng ai hku, laja nna re ai hku byin hkrum hkrang nga ai re. Ning re kap ra nna kadai hta mung n du n pru, n hkrum n hkra u ga. Langai hte langai myit mang ai galaw gun hpai ai magam bungli lam shagu hta, ngwipyaw kabu gara awng dang ai chyeju ni hkam la lu u ga. Ja maw hkan nga nga ai ni mung, ja rawng ai lamu ga ni hta ang nna, Madu a shaman ai chyeju, kabu gara ai chyeju ni hkam la lu mu ga. Ning rai nna, ndai zinli zindam hkoi wa ai htawm e, dum nta de du wa lu yawng, kabu gara Madu a chyeju hpe mung jawm shakawn awlaw lu na ahkaw ahkang, langai hte langai hpe Madu shaman ya rit. Langai hte langai hpe Madu makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Bawng dung sharen da hkrum ai ni hpe anhte myit dum ai Hkrismat ladaw du shagu, yawng ngwipyaw kabu gara ai chyeju hkam la lu mu ga, ya dai ning zinli zindam a majaw, shada da kawan katsan pyi n mai re ai hkyingten ladaw hta, myit kaji garen n hkrum n hkra ai ngwipyaw ai hte nga lu mu ga, langai hte langai hpe Madu mada mara ya myit, makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Wa gaw akyu ara hpyi nem ga ai Madu shaman ya rit. Wa Karai Kasang e, anhte buga hpung kata hta asak aprat kaba sai kaji kawoi ni law law lu ga ai, langai hte langai hpe Madu bausin makawp maga lanu lahku chyeju jaw ya myit law. Ning rai nna, Hkrismat ladaw langa hta yawng ngwipyaw ai chyeju, kabu gara ai chyeju ni hkam la lu mu ga. Aten galu, machyi makaw hkrum nga ai kanu kawa ni hpe myit dum ai, shanhte hta mung Madu a matsan dum ai chyeju, makawp maga lanu lahku ai chyeju, grau htum ngwipyaw ai chyeju hkam la lu mu ga. Madu makawp maga lanu lahku nna mada mara ya rit. Madu a matsan dum makawp maga ai chyeju langai hte langai hta kahtap nna hkam la lu u ga. Wa gaw akyu ara hpyi nem nga ga ai re, Madu lam madun la rit. Lam shagu hta Madu a makawp maga lanu lahku ai chyeju kahtap nna hkam la lu u ga, shaman ya rit, akyu ara hpyi nem ga ai. Wa Karai Kasang e, dai rai nna, ya du na 25 ya shani mung, anhte Hkrismat ladaw hta e kabu gara Madu hpe chyeju dum shakawn shagrau ai lam galaw na matu hkyen lajang nga ga ai. Ndai hpe tinang dum nta hta online hku, dinghku masha ni hkum hkum ra ra, jawm galaw lu u ga, lam shagu hta Madu makawp maga ya rit. Ma ni hpung jawng de n lu sa ai Hkrismat ladaw hta shanhte grai kabu pyaw ai namchyim ni hkam sha ai. Ndai ma ni mung hpung jawng n lu sa rai timung, Hkrismat a namchyim hkam la lu u ga, kumhpaw kumhpa shanhte hpe shadu ya na matu mung anhte myit yaw shada da ai re, lam shagu hta Madu makawp maga lanu lahku nna, Hkrismat a yawng ngwipyaw kabu gara mung shang lawm lu u ga, ya yang ndai magam bungli lam magup hpe anhte hkyen shajin ai lam mahkra ntsa e mung, Madu mada mara ya rit, Madu makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Wa Karai Kasang e, dai rai nna ndai Hkrismat ladaw langa hta yawng gaw, ngwipyaw kabu gara chyeju hkam la let, hkye la Madu hpe mung anhte myit masin kraw wang kata hta kabu gara jawm tau hkalum la let, ngwipyaw ai hte chyeju shakawn lu u ga, kade n na yang, 2021 ning shaning nnan de mung, angwi apyaw anhte hkap shang wa lu u ga, langai hte langai hpe Madu mada mara makawp maga nna, langai hte langai hta ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya myit. Dai ni, Madu hpang de rau sha sit shang nawku daw jau let, ndai mungga ni hpe madat hkam la nga ai hpung masha ji nban yawng a ntsa e mung, Madu a grau htum ai chyeju, ngwipyaw ai chyeju, kabu gara ai chyeju wunli she, kahtap na hkam la lu u ga, shaman ya myit ga. Anhte hpe tsawra ai, tut nawng bausin makawp maga lanu lahku lam woi ai Madu Yesu mying ningsang hta, chyeju shakawn let akyu hpyi la ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Ngwipyaw Madu, hkye hkrang la Madu, shinggyim hkumhkrang dagraw let mungkan ga de du sa wa ai dai Madu Yesu Hkristu kaw na, hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, Anhte hpe hpan hpajang tawn da nhtawm, ra n rawng ai chyeju tutnawng dai hpe shaman ya let, kasha shingtai hpe jaw kau hkra anhte hpe tsawra ai Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai ai shawang myit kaba hte, chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng nang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni, dai mungga ni hpe madat hkam la, kyu hpyi hkam la let, tinang a dum nta hta Madu hpe nawku yau sit shang nga ai, Madu tsawra ai kashu kasha ni langai hte langai ntsa, hpung masha ji nban yawng a ntsa e, ya kaw nna htani na prat dingsa tutnawng dinggrin rau, anga nga ya shangun malit ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga myit ga law.